Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan di Kampung 99 dengan saya ya. Ini paketan hari ini datang banyak ya. Inilah komponen-komponen yang ada di PC komputer saya nantinya ya. Ini adalah sebuah DVD RW, ini adalah sebuah HDD ya. Ini saya beli CD Windows ya, dan di belakang ini saya menggunakan graphic card ya. Nanti kita akan unboxing satu persatu ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya untuk lanjutkan videonya unboxing semua paketan ini ya. Yang pertama saya akan unboxing sebuah DVD RW ya. Saya akan menggunakan DVD RW untuk penginstalan Windowsnya nanti. Jadi juga saya mungkin akan buat video untuk install Windows pertama kali di perakitan PC ya. Kita di sini langsung saja ya. Saya mau ambil pisau dulu. Ini pisaunya, kita langsung eksekusi. Nanti saya semua ini satu persatu saya akan unboxing dan dibikin video ya. Mungkin nanti saya akan kasih link pembeliannya ya di deskripsi ya. Seperti biasa ya, saya akan upload videonya unboxing bertahap ya. Ini mungkin kalau yang ini ada di video tahap ke-5 ya. Ini lumayan tebal juga ya. Di dalamnya juga ada terminal pasta prosesor kan. Banyak banget coy. Mungkin prosesnya agak lama ya. Muat banget coy, gila. Inilah paketan yang sempurna, gak bisa kebuka ya. Seperti korok ya. Eksekusi aja ya. Nah, penampakannya DVD RW. Di sini saya beli second ya. Ini merek Samsung, nanti ini saya bingung apakah ini masih berfungsi normal apa enggak ya. Katanya sih normal. Di sini pakai SATA L ya. Di sini pakai SATA. Ini DVD ya, Samsung. Ini seharga lupa, nanti saja saya cantumkan di deskripsi untuk link pembeliannya. Jangan lupa like, komen,
ya. Jika ada kesalahannya tolong komen. Maaf, jangan lupa subscribe juga, dan saya akan unboxing sebuah HDD nya nanti ya. Nih di video berikutnya, jangan lupa ya subscribe ya. Terima kasih.